Family members, welcome back to our new video. Sob bhal ase na? Moi khan bi bishi bhal ase de. Aji la vlog toh short vlog ase. Apni khan de eni miss kuri nidibo koina. Wala sister-in-law. Tai mokai ahina lobi koa para. Mokai opor khabo mon. Tala bagan de olai na ase bishi. To ena hoina lobole jai ase de. Bishi gorom hoa para etia olop bohi thaki na thanda hoina jabo koina. To etia jai ase, video toh skip nokuri na last tak sai dibi. Video bi interesting bi nohobo pare, nahoile bi enjoy kuribi de. Keep watching. First, apni khan bi kali toh free ase koile, kut bi jabole nai koile toh, moikhan la worship night te join kuribi de. Chumuti thaka friends khan, aro moi laga Sidiki Basa, moi la friends khan, kote kote apni khan eni kali engage thaka nai koile toh, apni la friend khan te bi lui na, kali moikhan la Life Square Church te worship night ase. Apni khan bi join kuri na bless hobi de. Jabole ase koile moi te contact kuribi de. Moikhan ekelog jabo. Thank you. Bosti te jai ase de. Mokai kinibole jai ase, mokai. Etu bagan para lobole ase de. Etu bagan te enika local sticky la ase. Enika. Mokai olabole jai ase de. Oi, mokai olaise. Eman bishi olai kena ase de. Bosti la, Mongia laga ani na, Mongia village laga ani na, ropa laga. Chingise maiki toh. Olop toh lui na, jai na diwa. La ama khan dibi. Mola. Mother-in-law, moi laga ma. Ibale bi ase toh, eta jong, ibale. Kote? Aya, sim. Ha? Sim bi morise toh. Na, chingi ase. Ayo, ha, chakra loi pika. Tate jabi toh? O pale la tibi. Pura toh nolaibi ni. Ibale jai ase de aro. Ekdom toh pura bosti la na. Ekdom toh pura Mongia bosti la. Ekta bas te, ekta ghas te, charta, pasta thaki de. Wow. Apni ready ba chilai ase? Hoi. Wow. Wow. Eman sundor na. Mongia. Kuchu bi, kuchu khan bi eman bhal bhal paise. Eman dangor dangor hoise. Atua khan. Ama toh olop loi jai toh. Ama aro etu ama la toh fresh saka bi bitor te lo khai. Pura khan toh nichingibi ni. Olop niche damai sabi aro phatai kena sabi na, phatai kena sabi. Pura hoise toh. Oi, aro toh olaise, bhangai dile bi ekko nohoi. Hoi jabo. Oh. Sabi toh pakai kena khabole kuri ase, pak kurina lobole aro. Chalo. Moi la cousin manu khali ekta ekta ase, moi nishina. Etu moikhan nishina ase, tai ekla ase. Next time tu etu ena lobo e. Etu kauri tana. Moikhan Gahori dana aro olai kena khai thake yate para loi kena. Yate bi eman bishi ase. Aro yate bi eman borta olai di kena ase tahan. Hey. Murgi tu eman bhal ase toh. Etu khan chinise de, eman bishi. Etu khan toh bai para chini rakhi dise. Etu bosti mongya la. Takan ke bhangai ase. Nokore kobe na. Nokore na, nohole anu loi jabo hostel te de. Boil kurina khai ase de. Salt kom kom ma mitha. Brother in law la ghor te enaka buhina khai ase de, mangso manu. Enaka khai ase de, over tasty. Cha lot ma mocha para khai ase. Moi bi enaka rakhina khai ase, cha. Thik se khabi de. Kino bhal para khabi de. Sis tu jumbi. Kon kon nakhai loss. Enjoy. Bhal para khabi maiki bi. Etu ase moi la bosti la. Mungya bosti la. Khabo lage. Room ase etu khan sob khumai dise. Khali class 9 te thaka exam de ase, tahan puri ase etia. Tahan tu tuition nohole enika tahan he overtime, extra time loina lesson puri ase. Etu ase de, kunba manu maiki khan la room sabo mon ase koa para. Etu ase de maiki khan la room. Maiki pasjon ase. Enika humai jaise de. Fan chola para tahan sob blanket patla patla uri ase. Mota khan la, mota khan bi sob humai jaise. Ena ase mota khan bi. Sob dreamland mocha para huma ase. Duijon tu ena puri ase de. Etu ase de bacha khan la dining hall. Dining hall aro study hall. To tai jun tu tuition bi nohole enika tahan exam preparation karne extra time enika cholai na tahan ena puri ase de. Tai jun ase sobse class 9 senior toh. Enika ase de.